Ha? Misa laga ma. Oh, misa laga ma. Hey, manu muri na ase niche te. Koi, kote? Moi. Koi, kote? Aibe, aibe, niche te. Etu kunba para mara hobo de etu. Kunba para mari dia hobo etu. Ha? Etu thakise to. Ye, sala, etu paikina. Ya. Nai, nai, yate ro, aro ki? Etu kuri, etu paikina kuri thaka ase na, tai tu. Ya, sala. Bishi deri hoise toh, bagan te najai kena etu para. Apuni bi ekbar sabi koi kena mata ase aji toh. Baba, etu ki ase? Etu kile enaka phone kuri na pata toh? Etu manu para naloi dibole karne enaka rakhi toh. Etu toh, ai enaka phone kurina rakha toh, etu manu para naloi dibole karne na. Enaka rakha ase etu. Aro enaka pata phone kurile toh manu naloi. Naloi toh. Etu toh manu para rakhi ase koina na. Enaka janibole dibo koina enaka phone kurina rakhi toh. Moi kot kot ja time te khuri te bi aro pathor ke bi aro kiba kibi sab te na phone kuri kuri log pai log pai toh moi ke. Hoi toh, etu manu para, etu toh moi laga ase enaka na. Manu khan para aha joa time te manu para uthai kena najabole karne. Etu thakise koile toh, etu manu para rakhi na ase koina jani kena na. Rakhi dibole karne enaka pata phone kurina rakhi toh. Bacha, yate letera ase no? Rasta te. Baba, etu tu ki? Letera. Etu letera ase. Etu bi ki kunba para loi na ki etu letera bi? Ye, etu kun lobo etu? Etu paikhana ase aro. To kile pata to phone kuri ase? Aya, etu to rasta te hoa para rakhise to. Aro pata bi phone kuri kena rakhi niki, kun para lobo etu pai kena tu? Are, kot jaise ho? Are. Are, tate ki kuri ase? Oh no! Tate ki kuri ase yate? Thik, kile paikhana khai ase? Baba, etu paikhana nohoi. Baba, manu etu biscuit rakha ase toh. Etu paikhana ase toh. Baba, etu biscuit rakha ase manu. Etu paikhana ase koi. Bacha ki na. Tum kai jabe ya? Oh? Oh. Kai jabe, kai. Hoi toh. Manu etu paikhana rakha nohoi toh. Biscuit rakhi dise toh. Hoi toh. Bishi bhal ase toh. Loi jabo, ama ke bi dibo, loi jai kena. Hoi, hoi. Bhal ase toh. Hello, family members. Apni khan ke etu ene video ekta bona, funny laga ekta bonai na dia etu toh ene history ekta ase. Aro ami khan bishi bhag jani bole bi ekta ase, history bi ekta ase. Ami khan saman ki ki hoile bi manu khan rasta te khuri khan bi rakhi thaki, aro khua loa sabji khan bi rakhi thaki, tate pata bon kuri na pabo. Etu kitia bi lui nidibi. Etu lui dile Isor para ami khan ke kan tanibo. To etu ene funny nisna ekta ase, hoile bi ami khan ke lesson ekta learn kuribole karne koa bona laga ase. To ais, tai para na etu channel te subscribe kuribi na kobole bishi mon ase koi ase. Hello viewers. Etu video bhal lagise koile like, share, subscribe kuri dibi. Acha kobi na ako. Aro che, moi laga baba, aji karne moi laga baba ase. To tai para bi pai kena bi tai bi khaise de. Bishi taste thakise to, etu para khaise. Acha, moi kole mon cha to, moikhan tinjun laga channel te kiman jun para sai thakise, family members khan ke bi koi di ase. Apni khan bi itya tak eneka madad kuri kena support kurina aha karne bishi khushi pai ase de koina etu bi janai di ase de. Ta koa ki ki time te correction thakise koile, apni khan correction kuribi aro comments te kuri dibi. To apni khan para kiman apni khan ke ene correction kuri, etu nisna moikhan age jabo. Aro apni khan para eku nokoi na comments nokori na rakhise koile moikhan tinjun toh na bakla hoi jabo. Etu para morom para comments bhal ase koile bhal ase comments dibi. Aro biya ase koile biya ase comments dibi. Bhal banabole koshish kuribo. Aro bhal ase koile aro bhal ase comments hi kuri dile. Aro nak tu ena kuri na aro etu para bi bhal video banabole koshish kuribo. Apni khan sab ke etu like, share aro subscribe kuribole napahoribo koina request kuri ase. To sab ke bye bye. Next video te log kuribo.